asa man gyud si mama? Ayaw na ka naghuna-huna kung asang imong inahan. Sa eskwelahan. Katong nag-graduate ko. Ako lang wala inahan dito. Ikaw, dili pa ta ka mamahay kay busy po ka. Naka sa bukid, naguma. Ayaw lang ka naghuna-huna Ang importante makahuman kasi mong pagtuon. Ako kinahanglan ko nga maning gamot aron nga nakay pang allowance nimo. Tubag ako pa. Tinuod ba tong chismis niya? Gibiyaan ta ni mama tungod kay ni uban og laing lalaki. Tinuod ba na pa? Tinuod ba na? Oo, anak. Gibihan ko si imong inahan tungod kay wa pa daw ko Unsa? natuli. Ingunan ka mabawang ang iyang rason. Sige lang pa. Sige lang. Naragyan po'y panahon. Ayaw na ka nagunahuna gitigwang nako. Nilakaw ang imong inahan. Tungod kay gilistan ko sa lang lalaki. Sige. Mao naman ang kapalaran nato. Wala man lang ni mo gipaglaban. Wala man lang ganaluoy. Wala man lang ninyo gihuna-una nga kami madamay mga anak ninyo. Ha? Wala naman ko'y mahimo, anak. Kasukad paglakaw niya, wahan ako kahibawog asa na siya. O asa na siya nagpuyo. Akong gibuhat na kaniadto sa pag-apas imong inahan, pero gikapoy na lang ko. Apan wag gyapon ako nakita ang imong mama. Sige lang pa. Naragya po'y adlaw nga magtagpo nga mong duha ka mata ni mama. Timan ini. Og dili lang yun siya magmahay sa kung buhato niya. Timan ina pa. Timan igid na. Anak, dili ka na maayo ang pagpanimalos. Kalimti na lang tong imong inahan. Kalimtan, dili. Bisag unsaon, bisag ingon ini ang nahitabo sa imong inahan o sa kuha. Bisag unsaon, inahan lang gyapon nimo siya. Bisag bali-balihon na tong panahon. Sige na naman na ito imong kuan. Itong vitamins ni mo. Oh, sige na. Itong santon vitamin C. Oh, sige na. Palitan ta kag baguan na ha.